Danki pa keda ku nos i nos ta kontinuá ku mas informe di Kòrsou. Awe Radio Hoyer, e promé radioemisora na Papiamentu, a kumpli 68 aña di eksistensia. Dutch Caribbean TV tabata presente ora ku e personal a kanta bolo i DJ Ludwig Danger Isabella a tene un diskurso kòrtiku. Awe selebrando 68 aña Radio Hoyer, ora nos papia di 68 ya Nos a papia di historia, anto práktikamente nos por bisa bo ta e radio promé na papiamentu. Pues, awe ta dia di selebrá Harriet, e ama kolega di mas ku mas aña trahando aki na radio. Hoyer, mi no ke bisa esun di mas bieu, pero esun ku mas aña ta a traha na radio. Hoyer, den e kaso aki no ta ami ta esun ku ménos aña, pero Nos kolega Nani ta esun ku a drenta segun mi tres aña pasá òf ta tres aña i piko pasá, tres aña i mei si segun mi pasá. Pero nos ta sigui selebrá un danki na koleganan oyente Kòrsou pa e 68 aña aki i nos ta konta ku bosnan sosten den futuro. Danki. Den e siman aki medionan sosial lokal i internashonal tabata dòrná ku Nashanti Brunken, un studiante yu di Kòrsou na Universidat di Leiden ku ta parti di e grupo ku a deskrubí e molekül mas grandi den historia. E studiante ta ampia. Na promé lugá danki pa invitá mi pa papia un ratu. Sterrenkunde eigenlijk De manera mas fácil ku nos ta splik'é ta ku sterrenkunde ta eigenlijk natuurkunde, pero dan toegepast in het heelal. Anto loke bo tin ku komprendé ku esaki ta ku basically nos ta wak e laws of naturesnan, pero den espasio. Dus nos ta hasi estudiosnan na streanan, galaksia, planeta, lunanan. Dus eigenlijk ta e ta e ta ora bo ta hasi e estudio mes bo ta bezig hopi ku natuurkunde anto wiskunde vooral. Anto tambe programmeren. Mi tabata interesá for di ora mi tabata chikitu den sterrenkunde eigenlijk. Mi tabata papia over di dje ku mi oma, ku mi mama. Anto ora ku mi tabata hopi chikí, vooral mi mama tabata keep me up to date ku tur e kosnan ku tabata pasa den news en zo. Anto ora ku mi a kuminsá, ora mi tabata na middelbare school, mi a realisá ku mi ta ègt gusta natuurkunde ku wiskunde. Anto pa mi sterrenkunde tabata gewoon e logical choice como estudio. Den mi aña mi no sa, mi kesa mi no ta tin mas colega cu a bay Hulanda, pero segun mi despues tin mi tin mas mucha sigur cu a bay bay haci estudio. Si. A ontdek e organische molecuul mas grandi cu nos yegi mira ainda den un planet forming disk. Basically loke nos a mira ta un molecuul den un region den espacio of den un planet forming disk ta loke bo tin cu comprende cu esaki ta un schijf manera un pannenkoek plat asina aki yena cu gas hunto cu stof. Anto nos tin e planet forming disk pasobra den e disk aki nos ta pensa cu tin planetanan cu ta wor cu ta bezig ta forma. Anto nos a descubri un organische molecuul den e schijf aki, anto loke ta haci esey hopi interesante ta cu si nos sa cu e molecuulnan aki ta presente den e disk aki, e ora ey nos sa tambe cu tin un un chance hopi grandi cu nan por end up riba e planeta nan cu ta bezig ta forma. Anto, ora mi bisa organische molecuul, dikon e kos aki ta importante, ta paso ku organische molecuul eigenlijk ta e building blocksnan di molecuulnan mas grandi ku eventually lo hiba na origen di bida manera nos konosé awor aki. Dus ta p'esei nos ta e link ku nos ta mirando e molecuulnan ki kaminda tin planetanan ku ta formando posiblemente ta loke ta hasi e descubrimiento hopi exciting. Nos tabata gericht bezig. Nos ta tabatin observacion di e di IRS 48, cu ta e e sistema cu nos tabata bezig ta observa. Nos tabatin data binnen, anto nos a. Pa mi onderzoek mi a analisá e data aki, anto den e data aki nos a deskubrí e molekül. Dus nos tabata bezig ta opservá e e e e sistema aki sí. Nashanti Brunken ta yu di e konosido siudadano promotor di fiesta Jermaine Brunken, kende ta mas orguyoso ku un powis pa e echo aki i ta splika ku komo mayor semper nan a kere i sostené nan yu pa ku su eskoho. Esei ta sigur, mi ta kere ta un un feeling úniko komo mayor, komo tata, komo mama, mi ta kere ta un feeling úniko, bo por deskribí e kos ei, e ta un emoshon apart, ta men e notisia a akapará den Babisele interesnan mundial, anto no, e ta da un satisfakshon inmensamente, anto ta un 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 logro despues di un lucha asina largu. Anto el a bin duna frutanan bunita asina aki, amo di si. Mi ta kere of el a bin ku e idea ku e ke bai sterrenkunde, nun bia nos no a bai kontra, nos a bisa ke dus ta esei bo ke hasi, esei ta bo pashon, bai p'e. Anto esaki ta e frutanan. Esta mayoria bia hopi mayor a skohe pa nan yunan bira dòkter, bira accountant, bira e kosnan ku tin mas mas interes den dje, no. Pero den e kaso aki el a hasi un estudio kompletamente apart, sterrenkunde, tur kos ku Bo ta hasi fásil. Anto el a el a pashoná ki kos fe chikitu. Nos a invertí esei, invertí tempu, invertí tur kos para su tras steun'e. Anto awoki bo ta mira e e frutanan positivo sali for henter e preparashon ei. Y televidente oyente laga nos pasa pa un corte comercial y ora nos regresá mas informe. Keda cu nos.